Sing ja teka amat-amat. Sing ja teka amat-amat. Oh, wirya paidepan i déwék. Langan duh jani. Ané cén, ané cén mahawanan buka kéto. Sing ada lén. Wari sesukat i déwék. Nyat badeng anak agung. Sané pinaka tedung julu. Iri, iri, Pak. Pinang i déwék tiang. Uli sedepak batan waton i déwék nyaraka. Sing taén i déwék ngelah sayang ané madan sebet. Ngiring sak Ida Anak Agung. Ida kalintang widagda. Wicaksana rikala Ida nedunga. Ngenterang panegaran Ida iriki ring panegara Erlangga. Oh, nami déwék tiang nyaraka nyatpada dini di panegara Erlangga. Nah, adi déwék ngamel-mel kapadidian dini. Lah, adi déwék adi. Pang ada nyen ajak matimbang-timbang. Apa nyuah masapu-sapu. Paling belah, ya nakal cerita. Duh. Rain beliné cai adi. Yén dadi deh beli paidepan cainé di kalaning makejani. Bangunang, bangunang iban cainé, Tut. Masih déwék, masih déwék, cang beli. Dabang, dabang iban cainé, Tut. Idup dadi manusa. Beneh-beneh saja cara tembang cainé nyen, Tut. Ngalih panumadian ané pang kasengguh dadi manusa mula saja kéweh to nyen, Tut. Disubané cai kelawan beli nyen sedih dadi manusa. Jeg sing marasa tanah jekin cang nyan né, Bli. Kenapa rasang cai jekin cang? Kaping né rasang cang jekin cang nyan, Bli. Waduh, Dut. Di kaping masih asang. Misi semén bedik, Dut. Tuh, Bu. Jeg daduk-daduk né. Patuh kén segan gongé nyan, Bli. Jadut. Né, Dut. Beli nepukin dini cara jani, Dut. Panjak-panjak idané, Dut. Nah. Semuyuk ngaturang bakti. Ngaturang ayah, ngaturang bakti, nyan to, Bli. Ané paling utama, segan gong. Segan gong, nyan to, Bli. Uli kelian segan gongé baru jani. Kadung semangat. Pengurus ngatur aluh. Mara orina kan goé. Monor. Nah, kawina? Bongor. Oh, bongor. Yén laksanané? Sing ragu-ragu nyentuh, Bli. Saja, Dut. Né bacirin. Gan gongé. Gan gongé. Lén. Lén, sampai jadi, Dut. Ada masih bin masih, Dut. Kén to, Bli. Ané tepukin Bli paling bagus ya gan gongé, Dut. Nyén to, Bli, ané cek. Ibu Diarta, Dut. Ibu Diarta. Ibu Diarta tepukin Bli paling bagus, ya. Dun bisa pesing Ibu Diarta. Wah, dun lah. Ibu Diarta orang Bli paling bagus, ya. Nah, Dut. Kecang sing, kecang kén cari, né paling bagus, ya. Kalah, Dut, Dut. Kén krana kalah. Yang kén cari apa kudang lanang? Pindo. Pindo. Yang Ibu Diarta? Pindo. Ipi tepukin maganti, ibuan maganti, dun maganti kurang. Wih, cang cara mecekin yang utang nuduk terus maganti ya, Bli. Nah, kénto tepukin Bli, Dut. Terus maganti, maganti. Ipi maganti, ibuan maganti, kénto tepukin. Menane luh ganti, terus maganti, ganti. Oh, dia ranang, Dut. Betul, ranang. Wah. Né asin Bli bingung. Ten Bli matakon kén Ibu Diarta. Bud, kénkén rahasiané pang tiap hari maganti kurang. Ganti-ganti. Sing dadi sing to. Warisan. Oh, warisan. Warisan. Nyap lan kén warisan lan tetep maganti-ganti. Wah, saja, Dut. Dut, cirin kan gongé. Yén kan warisé, kénkén ada bunyi itu. Yén kan warisé, yén tedunang. Jak berangkat, jak bolak-balik. Bolak-balik. Matimbal. Matimbal. Malah nyak ngolas-ngolasin. Ngolasin. Bin misi yén tundén aku répot, aku nyantuk. Répot. Tuh, bocah bingung mana nyambi. Aja dah. Bingung. Bingung lah. Kénkén kan ini, Bli. Loh, yang guminé né. Iya, Bejang, aku répot. Répot. Aku bolak-balik, yang doain. Timbal. Itu nyentuh bisikan warisé ikan gongi. Én orin mono. Én kawin bongol. Yén pekaéné jeg sing ragu-ragu. Yo, lanang pengurusé jani. Bangga. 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 Ngenterang yang ini. Terutama pengurus désa nih. Tanah. Jag, pokokné, sikap bendaharané baru jani né, Dok. Lén. Jag nagih bensin. Bensin, pesu bensin. Nagih talung, pesu talung. Talung. Nagih apel, pesu apel. Kan gongé né misi apel mesti. Oh, misi apel. Misi apel. Di désa misi bensin. Dong ranang. Lén kadang guminé dan dana dadinya. Duh, bangga, beli lah pengurus madan tak balon. Tak balon, tak bensin. Kan tak balon tuh né bang nyinarin né. Oh, kada beli ada cang ayah né, ngenah né, tuh tak balon né. Duh, adi né lantang, Ci. Saja, saja, Bli. Ajak cai pang lantang. Onyang anak bakat cacak, cacak. Gong, cacak. Seka baris. Pengurus désa bakat cacak né. Pang sing cang jak beli né. Ngawinang kesangsal sebenarnya Ida Anak Agung. Paling belah. Alah, ndak beli, Dut. Cang jak beli nyerahke dini. Nyerahke dini, pang dini di Erlangga Negara. Pang sing ulian cang jak beli ngawinang rered gawe keadaan purine dini. Di negara. Ngopi dadap. Lang, lang, iban cene ngalih tongos, Dut. Masih dewek, masih dewek, cang beli. Lapar matur, Dut. Ah, inggih, pidaging nawang. Dulu aku. Riantukan puniki titiang parekan. Oh. Inggih sayuwakti Ratu. Ri ajeng Ida Das Baskara Dipati sampun nunggahang parwata, en sambil kang terus, terus Ratu medal. Sigra. Saja, saja, Beli. Ring tatkala Ida Anaké Agung pacang. Kali wau karengga saturan paricaraka makruh. Makejang panganyep-nyep, kanyor-nyor Kori Agung itu. Rikala Ida jagi ayat-ayat. Apan diayat ki Sang Sri Narmada. Wah, sregep pangrangsuk ikang Raja Busana. Bak, buk. Ini titiang. Ton, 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 ri sapujan sira ing ulun. Inggih mamitang lugra titiang Ratu. Titiang sampun siaga dadi nyaksiang indik sapamedalan Palungguh Ratu inggih durus, durus medal. Durus, durus. Ratu medal. Daging titiang. Goyang tinggal Palungguh Ratu sané pinanjol-pinjol paricita. Terus, terus. Ayo, kita. Titiang nénten purun nyurungang akar Palungguh Ratu. Titiang wantah nguningang priakti Palungguh Ratu. Inggih mamitang lugra titiang Ratu. Titiang ring ica Palungguh Ratu malinggih. Lali, lali ulun. Mangkihan gedé-gedé ulun mari wonten ing swarga. Adon kadi Sang Hyang Sira. Inggih mamitang lugra titiang Gusti. Ya rerehan Ratu, rerehan titiang Ratu malinggih rika ring swarga loka. Iya, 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 iya. Sang Hyang Siwa kawéntenan Palungguh Ratu. Wah, ayo kita. Inggih titiang nénten nyumbungang kawéntenan Palungguh Ratu, titiang nguningang kacayawaktian Palungguh Ratu. Bu. Tiang, tiang. Mangkayang gedé-gedé ulun mari wonten ing swarga. Katon kadi Sang Hyang Widi. Mangkayang gedé-gedé ulun mari wonten ing sabda. Katon kadi Sang Hyang Siri. Inggih, pidaging titiang Arung Dewa Agung. Wau Palungguh Ratu maosang malinggih ring swarga. Yo, yo, mabener, mabener. Mangkin Palungguh Ratu maosang malinggih iriki. Yan kemana? Titiang. Mula kita juga bunyi-bunyi. Inggih, mamitang lugra titiang Ratu Déwagung. Tiang nénten purun jaga nyumbung. Wantah nguningang. Nggih, durus, durus. Déwa Ayu kita tadi kemarin. Nggih, nggih, sampun ngiringang. Mangkélah kita sigra-sigra. Kawing tiga, kawing tiga. Nggih, durus, durus. Nggih, durus, durus. Riantukan sakadi semeng, sapamatalan palungguh ratu. Samaliha kapikanten inggih pisan mungguing tata wadanan palungguh ratu. Napi sané salah bebaosan jagi titiang saking titiang, durus, durus sampun palungguh ratu ngruntuhang pawecanan. Inggih, inggih, sayuwakti, Ratu. Sané mangkin durus, durus ngruntuhang pawecanan punapi kayun Ratu sané mangkin. Waduh, caraka makarua. Inggih, titiang sampun paregan palungguh ratu sareng kalih. Napi, napi wénten? Adia gargita, sira tuanta manten nata mariwanteni. Inggih. Ledang, ledang pikayunan Ida Anak Agung Nut. Rikala nedunga ngenterang panegarané. Ini panegara Erlangga nyanto, Tut. Sing saja nyanto, Bli. Wan kala kota sumuyu pangatur. Tut. Lén sami banyak palungguh ratu rauh reda bakti ngaturang sembah ring ajeng. Ngaturang ayah, ngaturang bakti nyanto. Nyanto, Tut. Oh, ngangginan kayun Ida Anaké Agung. Tang, nyanto, Tut. Tang. Wah, ngamangguhaken kerta. Tut. Ya sing sang nyak Ida reda bakti ngaturang sembah ajeng palungguh ratu. Wewidangan panegaran Ida sampun kaucap ngamangguhang sané kasengguh. Gemah. Gemah. Lakar Luh. Luh Jinawi nyen, Bud. Saja, saja, Bli. Aduh, Caraka makadua kuwi. Inggih, titiang, Ratu Déwa Agung. Adia tulus-tulus sudarmita aking Sirnata Sandi. Saja, saja, Bli. Palungguh Ratu Agung jeg mawuwuh-wuwuh. Iya, iya. Mabener, mabener kaya-kaya. Pikayunan Palungguh Ratu sané mangkin sapunapi? Adia ing ulun méngat. Duking ulun aguru mari wénten ing sirining wana. Palungguh Ratu Sang. Pun Palungguh Ratu polih panepis ring alas Dirah, napi wénten? Adia ing ulun ketemu lawan wong pawestri. Dah, Palungguh Ratu maburu irika. Dirah polih kacunduk sareng istri ayu. Sira punika. Wong pawestri. Matepahan dasa nabut. Nora lian buah sira di diangkat. Pikayunan Palungguh Ratu. Wah, Caraka makadua. Inggih, titiang. Ah, kéné ulun sadina déwa. Gagra kaapit mademan prameswari mari wénten ing Erlangga. Inggih. Pikayunan Palungguh Ratu sané mangkin, jaga ngambil kawéntenan anak istri punika, jaga adegang Palungguh Ratu, prameswari iriki panegara Erlangga. Oh, iya, mabener, mabener, kaya-kaya yang salah. Pikayunan Palungguh Ratu sané mangkin sapunapi? Kacarya. Inggih, nawegang, nawegang titiang Ratu Déwa Agung. Iwau Palungguh Ratu masangsayan mawuwuh-wuwuh, indik kaledangan Palungguh Ratu. Rikala Palungguh Ratu jaga mamilan mrika. Dong né mangkin nénten wénten napi-napi, jag matiosan mungguing tata wedanan Palungguh Ratu, napi-napi sané mahawinan. Waduh, darah ulun kuwi maniko. Inggih, nawegang, nawegang Palungguh Ratu. Né mangkin Palungguh Ratu maosang sungsut ring sajeroning pikayun. Napi, napi sané punika? Adia ménget ulun maring Tanggung Widang. Sané ngawinang sungsut ring sajeroning pikayunan Palungguh Ratu, riantukan Palungguh Ratu éling ring kawéntenan. Yo, yo, mabener, mabener, ayo, ayo. Ini dia. Mangkilah kita cara. Teman tadi ulun lumarisa juku-juku. Pikayunan Palungguh Ratu mangda titiang sareng dan utusan mrika ka Karang Kepatihan. Inggih, titiang wantah sairinga. Warahaken maring sira. Dini sida rakryan madya lawan sira pada sami. Nggih. Pikayunan Palungguh Ratu risampuné titiang prasida petak tangkil ring dané Gusti Patih. Mangdané titiang nguningang ring dané Gusti Patih. Mangda prasida ka puri sareng titiang wantah sairing. Nggih. Ayo ing ulun ngantek. Nggih, yéning sampun mundut runtuh pawecanan Palungguh Ratu, titiang nénten purun sué. Terus, terus sampun Palungguh Ratu sandekan ring puri anu. Agung. Oh, sida anaké agung nanti sing. Mangdané cai lawan ring Adi Gusti Patih. Parang kepatihan. Né jani pang sing nyan wit sangkaning.